newyddion. Dewi ap Gwyn ar newyddion saith, yng nghanol trychineb, yn gwneud fy ngwaith. Wedi cyrraedd yma rhyw 12 awr ers i'n raddi o dden, daeargryn mawr. Mae arog yn marw ar hyd y lle, a'r ddoi yn llwch i strydoedd y dre. Gallwch glywed plant yn gweiddi'n groch am gymorth gyntaf, am weld y groes goch. Mae'r byd ar ben yng nghanol y glaw, ond oes neb wedi cyrraedd i roi help llaw. I'r ifam ifanc wedi colli ei gŵr. Nac i'r plentyn bach sy'n credu am ddŵr. Dacw fabi mewn cadach bler ar y llaw. Mae'n siŵr o farw o fewn yr aw. Dewi ap Gwyn ar newyddion saith, nôl at y stiwdio, wedi gorffen fy ngwaith.